sallallahu alaihi wasallam. Hadrat Hasan Al-Basri, ila hadrat Al-Burdan, ila hadrat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ila hadrat Syekh Muhammad Salman Al-Madini, ila hadrat Syekh Ar-Rasyid Abdullah Al-Banjari, ila hadrat Syekh Kasyful Anwar bin Hasan Al-Banjari, ila hadrat Syekh Abu Amin Badail Al-Banjari, wa li masyayikhina wa muallimina wa zawjatihim wa dzurriyyatihim, anna Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim fil jannah, wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah, wal hadir bina wa bina, wa li ammina wa li ammatina wa li khalina wa li khalatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa ila arwahi jami'i balda minal muslimina wal muslimat, anna Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim wa ala niyyatihim, Allah yunawwir qulubana wa qawalibana wal huda wat tuqa wal afaf wal ghina wal mawaddah wal islam bila mihnatin wala imtihanin, bi jahi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Halaman 147. Ya. Fahadza abdun muwajjahun bil haqiqati zahirun alaihi, aisanaha salikun lit tariqi, qad istawalla ala maddiha, ghaira annahu bariqul anwari wa maghmusil athari. Dan ujar si pangarang kitab, maka inilah hamba yang dihadapakan dengan hakikat daripada Allah. Kamarin apabila urang itu orang salik, orang nang maambil jalan akhirat. Kamarin urang nang maambil akan jalan akhirat itu, mereka menggabungkan antara syariat dan hakikat. Apabila digabung dan dihimpunnya dua-duanya, syariatnya digawi, tarikatnya digawi, maka itulah nang dinamakan tariqah. Arti tariqah tu urang nang berjalan menuju Allah, tapi modalnya dua. Pertama ilmu syariat, nang kadua ilmu hakikatnya. Maka apabila kamarin urang itu sudah tabuka, ujar Allah, dan maka inilah urang nang dihadapkan oleh hamba dengan hakikat atau kenyataan daripada Allah atas jalan tahqiq, karena ia di dalam hal ini zahir atas cahaya hakikat itu, yaitu Allah itu tadi. Jadi di sini Allah itu apabila urang nih, ini urang sudah maambil jalan salik dan inya sudah manjalani akan dua-duanya, syariatnya dihimpunnya, hakikatnya dihimpunnya, hanya digawinya kaduanya setiap waktu, paling uyuh banar pada waktu bawudu sembahyang, dan itu pun dikali kada sehari dua, paling uyuh banar 15 tahun, uyuh banar tuh. Labihnya aja lagi. Apabila sudah nang kaitu jar sidin kamarian, maka zahirlah oleh orang itu akan Allah pada hakikat nang ada di dalam hati urang itu. Cahaya hakikat itu yaitu ta'alluq pada Tuhannya dengan tiada ilat. Ilat ini kadada penyakitnya lagi, kadada lagi nang mahalang antara hatinya lawan Allah. Dan ilat nang kecelaan, arti ilat kecelaan ini nang mendinding tadi bagi jalan tarekatnya atau inya manjalanakan kaduanya, diamalkannya, karena nyatalah jar sidin daripada maksud hakikat itu, yaitu iktimad, artinya berpegang atas Tuhan oleh urang nang sudah terbuka akan jalan salik gara-gara inya mengumpulakan antara syariat dan hakikatnya, lalu diamalakan. Nah, maamalakan antara syariat dan hakikat, itulah ngarannya tarekat ngarannya. Lalu orang itu tabuka, apabila sudah tabuka, maka i'timad inya. Berpeganglah orang itu atau melihatlah orang itu lawan hatinya kepada Allah dengan tiada wasitah lagi, kadada lagi paperantara. Lagi jalan awal bubuhannya itu beribadah, artinya awaknya dipakai, hatinya dimainakan. Karena sudah kebiasaan, sudah kebiasaan, sudah kebiasaan, lalu syariatnya inya kada memandang lagi. Umpama sembahyang kamarian, tinggal sembahyang. Apabila bawudu, tinggal bawudu. Nah, tapi bawudunya ini kamarian inya berdasarkan ilmu sudah. Belajar bawudu, belajar sembahyang. Bawudu belajar, sembahyang belajar, hakikatnya dimainakannya dalam hatinya. Lawas inya maamalkan luar dalamnya tuh. Imbah lawas, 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 karena hatinya ingat lawan Allah, ya, 10, 15, berapa tahun, lalu inya di dalam hatinya itu kadada lagi ingatan lawan dirinya, nang timbul ingatannya lawan Allah. Itu artinya i'timad kepada Tuhan. Dan inya kadada lagi mandang wasitah. Kadada lagi mandang, kadada lagi ingat inya lawan diri inya. Jadi umpama bawudu tu tinggal bawudu, tapi hatinya ingat tarus lah. Sembahyang tinggal sembahyang, tapi hatinya ingat. Sebelumnya inya menjaga kaduanya, umpama bawudu kayapa mambasuh, bujur-bujur mambasuh, kaytu inya tah. Ambil banyu kayapa, kayapa inya bakas belajar bawudu, mambasuh muha, basuh batis, basuh tangan, basuh sebagian rambut, kumur, sunatnya, sunat wudunya, wajib wudunya. Lawas inya maamalakan nang belajar tadi. Dijaganya itu dulu, syariatnya dijaga. Itu pulang imbah syariatnya bujur inya baguru, lalu inya pulang maambil ilmu hakikah. Luarnya inya bagawi, dalamnya ingat, lawas ini maamalakan kaduanya ini. Baibadah, baamal, bawirid, nang jelas tu dalam ibadah. Lawas sambil baamal, kan wasitahnya itu awaknya tah. Sambil baamal, awaknya itu baamal berdasarkan ilmu luarnya, syariatnya tah. Umpama membaca wirid, sebagaimana inya belajar baca Al-Qur'annya tah. Nah, itu dijaganya, bacaan dijaga, rukun fi'li dijaga, rukun qauli dijaga. Rukun qauli di luar sembahyang, baca Quran, bawirid, dan lain sebagainya. Dijaganya tuh sebagaimana bacaan inya belajar. Imbah nang inya belajar ini tadi diamalkan nang luarnya, itu pulang mengaji pulang inya, nah kan tauhidnya. Lalu antara luar dan dalam diamalkannya. Sembahyang, bawudu, sambil bawudu, sambil memainakan tauhid nang ada di dalam hati. Ilmu nang di luar bawudu sesuai inya baguru lawan guru nang kalihatan. Ilmu nang di dalam baguru, cari pulang gurunya nang mambujurakan. Lalu apa? Lawas inya mamainakan dua-duanya nih, hati lawan Allah, awak lawan ilmu. Ilmu nang inya belajar, awak lawan ilmu, itulah wasitah ngarannya, perantaraan urang baibadah. Dua-duanya digawinya, luarnya digawi, hatinya ingat. Satahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Nah, itu ja gawian tah. Artinya di luar pada gawian dunia, nang kaya itu nang digawinya. Sampai berapa tahun lawasnya? Umpama 15 tahun lawasnya situ. Nah, maamalakan hatinya. Luarnya baamal, hatinya baamal, dua-duanya. Lalu akhirnya di dalam hatinya ini, karena hatinya maingat, malihat, mamandang akan nang gaib, lalu kada tapandang lagi, kada taingat lagi hatinya lawan nang kalihatan, lawan zahir badannya nang kalihatan mata ini tadi. Contoh, bahwasanya Tuan Syekh Muhammad Seman, apabila beliau itu diberi makan oleh orang tuanya, maka seolah-olah makanannya itu tidak pernah dimakan oleh beliau. Kenapa? Inya hati sidin bukan lawan makanan. Jadi makanan itu dihidangkan banyak. Hati sidin ini lawan Allah ingatannya. Jadi nasi nang ini baincangi sidin, kanyang parut sidin. Nah, itu tah. Karena nang manganyangakan parut itu adalah Allah, bukan nasi. Nah, itu Allah tuh. Lawas nang kaya itu tuh. Lalu akhirnya urang ini tadi kadada lagi inya mamandang lawan wasitah. Umpama bawudu sudah 15 tahun manjaga tata cara bawudu sebagaimana ilmu sudah. Sembahyang 15 tahun dijaga sebagaimana ilmu sembahyang. Ditambah ilmu dalamnya belum 15 tahun lah. Imbah sudah 15 tahun dan lain sebagainya. Lalu apa yang terjadi? Maka inya kadada lagi di dalam hati maingat lawan wasitah ini atau lawan diri inya. Nah, itu tah. Umpama sembahyang, tinggal sembahyangnya, gawinya aja tah. Kadada lagi nang asalnya nang sembahyang badiri nang kaya apa, kada lagi dah tah. Sudah kabiasaan 15 tahun nang kaya itu gawian, kalau lagi sabulumnya inya bajaga banar, kaya apa badiri dalam sembahyang, kaya apa ruku, kaya apa baca Quran, kaya apa kan baca rukun qauli, dijaganya 15 tahun dalam sembahyang nanti atau di luar sembahyang, sambil ingat lawan Allah itu orang tah. Imbah itu sudah nang 15 tahun atau apa nang sebagainya, lalu akhirnya inya kada maingat lagi lawan wasitah ini tadi. Artinya tu apabila badiri, tinggal badiri. Tapi badirinya tu sudah sesuai nang kaya nang bahari, kada nang badiri pas sudah ini badiri seadanya, kada mau nang luarnya aja kada bujur. Umpama mangga nang nah, ampalam dah, mun handak dagingnya baik, kandal pulang, kulitnya harus baik. Amun kulitnya cacat, dagingnya cacat jua, bisa kandur, bisa buruk. Nah, itu tah. Jadi luarnya. Apabila sudah nang kaitu, jadi 15 tahun manggabungakan ilmu luar dan ilmu dalam. Gabung tu tah. Lalu apa? Akhirnya inya ta'aluk hatinya lawan Allah dan i'timad dia lawan Tuhan dan tiada wasitah lagi. Kadada lagi inya maingat lawan mamandang lawan diri sampai waktu gawinya. Gawi sembahyang nang inya manggawi sembahyang, kadada lagi nang maitihi aku ni badiri, kada lagi. Sudah kabiasaan 15 tahun sudah kabiasaan, jadi tinggal badiri, Allah Akbar, badirinya. Nah, ini mengesahkan orang itu tadi. Kenapa kita mengesahkan ini? Karena para aulia Allah itu mereka itu, kita nang mandangar orang baca manakib para aulia, ilmu para aulia, kita mandangarakan tu kalau-kalau kita kawa manggawi. Kada kawa manggawi jua, cari nang kawa diambil, itu aja. Itu modelnya. Lalu di dalam hati mereka ini kadada lagi wasitah dan telah mangarasi atas kabanyakan ingatan hati tadi, karena kabanyakan ingat, lalu nang di luar kada ingat. Contoh, ikam nang di dalam hati handak lawan bebinian, kan handak itu handak dalam hal, ya lah. Ada lagi muntung, ada. Gara-gara hati awak bakurus, gara-gara hati awak balamah pikiran. Lalu apa nang terjadi? Karena handaknya di hati, bandanya ni kada kalihatan. Babiniannya pulang kadada di hadapan. Kam tu bulik ke rumah. Di rumah ikam nanti biniannya kadada, tapi dalam pikiran dan hati ikam seolah-olah ikam malihat. Dan kadada urang, urangnya kadada nih. Kan karena inya di dalam hati baandak, akhirnya dua nang lain kada tapi ingat lagi. Makan kada tapi ingat lagi, asa kada baliur, ya lah. Guring kada tapi kawa, rasa di kelopak mata. Bawa barabah pulang, batilantang rasa ada di pelapon. Bawa behereng ke kanan, rasa ada di dinding. Bawa betiharap, rasa ada di bawah ranjang. Itu ngarannya urang cinta atau karindangan. Nah, itu karindangan lawan makhluk. Karena sudah inya karindangan ini tadi, lalu nang timbul itu nang di dalam, nang manimbul mangaluar, nang di luar hilang lah, hilang lalu. Makan jar, awak kurus, mengurus awak tadi, kebanyakan pikiran. Inya kada mahatiakan lagi awak kurusnya ta. Disurungi makanan kada beliur. Nah, kenapa? Karena kada sesuai lawan hati. Hatinya sudah karindangan lawan nang ini, lawan babinian ta. Apabila karindangan dua binian, binian tu pang obatnya. Dihandaki nasi, handaki duit, handaki kendaraan, kada makainya. Yalah, jopet. Takun aja guru Encek. Guru lah. Nah, itu aja guru. Padahal urang nang kadada, kada serumah, kada di hadapan mata kadada. Kalau tak kadada di hadapan mata kadada. Urang jauh tapi rasa di hadapan. Urang jauh rasa parak. Malihat urang aja kada rasa timbul sebigian muhanya. Mata kurihing urang. Panjanak hati tadi. Artinya apa? Nang di dalam ini lalu mangaluar. Imbah mangaluar ya pina stres banyak. Nang lagu-lagu Diana, Diana ini tah nytres. Itu stresnya lawan makhluk. Makan kada mau, minum kada mau. Sedangkan handak minum, di dalam gelas ada muha babiniannya. Wadai nasi, ada muha biniannya takurihing memandang nasi nah. An, sagin karindang. Kaya itu kalo tah. Urang karindangan lawan Allah kaya itu jua. Malihat makan, malihat minum, senyum inya. Napa jadi senyum? Inya urang sudah manjalaniakan jalan itu. Artinya apa? Syariatnya digawi, tauhid hakikatnya dalam hati dipakainya. Lalu inya mahamalakan tauhid tadi. Malihat makanan, malihat minuman, malihat apa aja takurihing. Kan jadi takurihing inya, karena inya mahamalakan kaduduanya. Nasi dimakan, banyu diminum. Hati ingat. Diamalakannya ta, diamalakannya ta. Urang nang kaya itu. Kanapa jadi nang kaya itu inya takurihing? Malihat nasi takurihing. Ikam tadi kita malihat mah kaingatan babinian atau ikam handak nukar kandaraan duitnya kada cukup. Nukar kandaraan duitnya kada cukup. Hayal, hayal kandaraan takurihing saurangan. Sakali babaunya apa? Sekopi, sekopi. Apa jerangannya? An, sagin akhirnya nang di dalam takaluar kalo. Apa? Hanya nang minta tukarakan kandaraan sekopi. Masih untung nang Diana, Diana. Hanya nang minta kawinakan lawan dia, Diana. Itu orang kisahnya tentang orang karindangan lawan makhluk, orang karindangan lawan Tuhan, kaya itu jua. Kalabihan inya maamalakan luar dalam. Luarnya wasitah bagawi, dalamnya ingat. Malihat nasi takurihing, malihat banyu handak minum takurihing, takurihing dulu hanya maminumnya. Bah urang nang kaya itunya, luarnya syariatnya dimainakan, tauhid di dalam hati dimainakan, malihat nasi, malihat banyu, malihat apa aja di luar ibadah tah. Kanapa inya jadi takurihing? Karena inya maamalakan seluruh tauhid nang ada lawan Allah. Contoh, Allah bersifat wujud, artinya Allah ada. Mustahil Allah Ta'ala tiada. Dalilnya di dalam Al-Quran, Allahul ladzi khalaqas samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma. Allah Ta'ala jua nang maulah tujuh lapis langit dan bumi dan barang nang di antara keduanya. Maka patutlah bagi urang nang baiman, maitikadkan, mayakini dengan sifat Allah nang basifat wujud itu, dengan Allah basifat wujud, bahwa ia selalu ingat lawan Allah ketika pada sesuatu nang ada ini. Takurihing inya. Ya, nasi takurihing. Bismillah, takurihing. Kenapa inya bukan mangurihingi nasi itu kada. Mangurihinginya ingat lawan Allah. Allahnya takurihinginya. Itu pulang kan inya. Nak makan, ingat dulu inya bantuan urang. Hanyar badoa, hanyar badoa. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Kaya itu gawian urang tah. Ada kita dalam ibadah aja, ada marah. Kan mengesahkan urang nang tinggalam kalau tadi. Urang ini hatinya tinggalam. Saking tinggalamnya, nang di luar, nang di dalam takaluar, nang di luar hilang. Melihat nasi, contoh. Nang dilihatnya nasi oleh mata. Mata dan nasi itu wasitah ngarannya. Hakikatnya di dalam hati urang nang memandang. Lalu inya maitih nasi itu dan mata dan nasi, dalam hatinya ingatan itu adalah bantuan urang. Atau urang ahli tauhid itu kadudukannya sifat wujud di situ. Lalu inya malihatnya itu, ujar inya dalam hati, Allah alladzi khalaqas sama, artinya Tuhan nang maulah, maka wajib mengiktikadkan bagi urang nang beriman dengan sifat itu, inya selalu ingat kepada sesuatu nang ada ini. Melihat inya nasi, nasi ini inya diadakan, nama ada. Ujar hatinya nah, nasi ini diadakan, nama adakan Allah nang bersifat ada. Adanya nasi bukti adanya Allah. Hanyar inya berdoa, Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana. Mun handak panjang lagi baca doa haul. Kada bamakanan. Tuntung baca, hanyar manyuapinya. Inya manganyangakan bukan nasi, tapi nasi itu menjadi perantara kanyang. Ikam kada makan, lapar. Nah, itu. Bujur aja, nasi itu kada manganyangakan, cuma itulah perantaraan untuk kanyang. Banyak aja urang makan nasi apa itu? Sasablokan, kada kanyang-kanyang. Sablokan habis sudah, lawan sablokan jadi makannya, ya kada kanyang jua. Berarti bukan nasi nang manganyang, cuman nasi itu perantaraan kepada kanyang. Karena urang ini sudah karindangan lawan Allah. Rindangan tadi lawan Allah. Nah, maka melihat matanya nih, apa aja tadi, melihat banyu, melihat nasi, takurihing. Melihat nasi, ingat inya Allah bersifat wujud, maka wajib mengiktikadkan bagi urang nang beriman lawan sifat Allah wujud, inya wajib ingat lawan Allah pada sesuatu nang ada di alam ini. Ingatnya, adanya nasi, adanya Allah, takurihing. Padahal urang nang diingat ni kada ada. Kada babentuk. Cuma melihat nang babentuk, nang babentuk itu, itulah mazhar nang kada kalihatan. Allah itu ghaib, tapi alam ini mazhar dari Allah. Allah menampakkan sidin. Takurihing. Imbah takurihing, ingat pulang handak makan nih. Ni kena aku handak makan nih, dibantu urang. Atau bantuan Allah, berdoa ya lagi. Itu kan kisah makan. Nang iyanya nang mana? Nang dalam ibadah. Nah, kalau nang sudah kawa dalam ibadah, hanya di luar ibadah. Di luar ibadah. Sudah apa itu? Lalu akhirnya apa? Urang karindangan pasangan. Nang dikarindangi ini urang bandanya nih kada ada di hadapan. Bandanya nih kada ada di hadapan sorang, tapi rasa ada. Ada nang batakun, malihat dinding takurihing, jadi jar nang kawan, kanapa ikam malihat dinding takurihing? Padahal ikam itihi itu dinding, dindingnya gin balap haja kada, basapu kada, maka takurihing ikam di situ. Jar kawan, kawan kada tahu. Dapatnya kawan, ujarnya, aku ni kada apa-apa pang, aku ni Tadi bajalan-jalan ka dialer, rencana mau kendaraan, duitnya kada cukup, duit kada cukup. Ada aku handak muka kendaraan, tapi duitnya kada cukup. Jadi aku tadi itu kada apa-apa melihat ke dinding tu, karena dalam hatiku handak, handak. Jadi nang timbul handak kandaraan tadi, melihat kalau bandanya tadi sudah di kandaraan di dialer, lalu karena itu nang dihandaki, itulah nang tertanam di hati. Balawasan tu sampainya kawan nukar hanya ampih kaingat. Kan kaitu. Atau jadi gantian lawan kandaraan lain hanya ampih kaingat. Kaingatan. Contoh, itu contohnya lah, kada kaya itu pang caranya. Nah, iya tu dalam ibadah, itu contoh di luar ibadah. Lalu akhirnya apa? Amun secara logika orang normal, orang itu sudah kada normal lagi. Mbah dinding bamuntung kada, batalinga kada, basuara kada, maka dikurihingi atau dipanderi. Hah, dipanderinya. Ujar nang kawannya, kanapa kawannya stres kah, punya pikiran dah. Itu menceritakan tentang tiada wasitah. Lalu inya, karena inya di dalam hati yang kaya itu, lalu inya kada ingat lagi lawan nang di luar. Bukan kada ingat, artinya kada tapandang lah lagi. Contoh, Tuan Syekh Seman dijulungi makanan, pina kada makan sehari semalaman, diandaki makanan, diitihi, kada dikulai-kulai, kada digatuk sidin, cuma kada kalapa, kada digatuk tapi kada kalaparan. Kan bandanya ada tuh. Kanapa sidin jadi aturan urang banyak mamakan hanyar kanyang. Amun kada mamakan kalaparan, sidin kada mamakan, tapi sidin kada kalaparan. Kanapa? Karena di hati sidin lain nang itu. Ada kita memikirakan manganyakan ini, nah ini, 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 ini. Lalu akhirnya itu pang sudah sorang. Kalau kaya sidin tadi kan, ujar sidin, urang karindangan lawan Allah. Saking karindangannya, nang kaya ikam contoh karindangan lawan sesuatu, kawa ja kalo mangalih nah. Ikam tuh karindangan lawan sesuatu. Urang karindangan lawan Allah kaya itu jua. Makan kada tapi lagi, kada tahirawakan. Awak kurus kada tahirawakan. Apa-apa kada tahirawakan. Mun ibadah bakuat, mun ibadah bakuat inya. Kenapa? Karena dengan beribadahnya selalu berdapat. Di luar ibadah berdapat jua. Mun kita tadi melatih dahulu dalam ibadah, lalu dikaji bujur. Lalu akhirnya apa? Lalu akhirnya nang di dalam nang mangaluar, nang di luar kada tacangangi lah lagi. Buktinya Tuan Syekh Muhammad Seman, nasi bahadapan, takulai haja kada, tapi kada kalaparan. Kenapa? Karena di hati sidin bukan nasi. Nah, dipandang orang, bantuan orang, kawa duduk, kawa badiri, nah, diingat orang. Lalu ujar sidin, apabila urang nih sudah karindangan lawan Allah, karindangan lawan Allah, inya kada ada lagi memandang wasitah. Wasitah tu artinya kaya ini, amun sorang sembahyang harus maitihi bujur-bujur dulu. Badiri sorang ni bujur kada. 15 tahun melatih, bawudu sorang ni bujur kada. Bakas ni kan baguru nah, ilmu luar, ilmu luar nah, baguru dulu. Imbah ilmu luar baguru, ini pun pulang kana itihi bujur-bujur gurunya. Nya belajar bawudu, basuh muha, basuh tangan, apa ini, bakukumur, masukkan banyu ka hidung, manyalatnya nanti tangan, manyalatnya nanti jari, baguru dah. Imbah itu kena Hanyar surang maamalakan. Sebelum maamalakan belum, guru maitihi. Jar si guru, ini bujurakan ikam kada malihat ganjil aku mencontohkan membasuh tangan ini kaya ini. Nah, itu kan apabila ilmu praktek ikam kada kawa bapajam. Amun ikam bapajam tu praktek 1 detik aja agak bedanya. Nah, ilmu praktek. Imbah sudah nang kaya itu, lalu di hadapan si guru pulang wudu, coba pang jar si guru, aku handak malihat ikam wudu. Sunat wudu lu jar sidin. Kaya apa maambil banyu, kaya apa bakumur-kumur, kaya apa masukkan banyu ka hidung, kaya apa basuh muha dulu tiga kali, kaya apa basuh tangan dulu, kaya apa basuh muha, basuh telapak, basuh muha, basuh tangan, dan lain sebagainya. Diitihi si guru. Barang tagur sidin, ikam tadi kada maitihi kah aku basuh tangan sidin. Bah, nang manyatakan bujur kadanya ilmu ikam, amal ikam itu guru. Nah, itu urang sekolah lah. Jadi naik satu, kelas dua, kelas tiga, siapa nang menaikakan? Guru menaikakan. Kada mau pang Tuhan. Tuhan tu sekadar menerima. Nang menaikakan tu guru. Ayo belajar. Jadi jar si guru. Nah, kaya ini badiri, kaya ini batis, kaya ini maangkat takbir, kaya ini maandak tangannya, kaya ini kena rukunya, kaya ini kena i'tidalnya, kaya ini kena sujudnya, kaya ini kena duduk di antara dua sujud, kaya ini kena sujudnya, kaya ini pulang kena tahiyatnya. Itu pulang jar si guru pulang, kaya ini pulang kena belajar baca Quran, karena Al-Quran itu termasuk daripada rukun qauli, mengaji pulang Al-Quran ta. Kaya apa pulang bacaan si guru, nah kaya itu dituruti, baca jar si guru di hadapanku, orang tahu. Jadi aku kawa maitihi, bukannya si guru itu sombong, kada. Coba jar si guru di hadapanku. Si guru ini manjaga supaya murid ini bujur. Itu kalau tak. Mau ada bujur kena. Setayunya, nah setayunya jua nya. Itu pulang kena jar si guru. Berdiri bayang. Kaya batisnya jar si guru. Apa jar sidin batis ikam nang kaya ini? Ikam kada melihat kah aku tadi mencontohkan berdiri? Berdiri, ya kan? Ini kenapa ikam kaya ini rukunya? Ini kaya apa ikam ini sujudnya? Bah, sudah nang lawas belajar, belajar tu kada kawa sehari jua. Itu kan sambil belajar sambil maamalakan. Belajar, amalakan, belajar, amalakan. Hanyar kena pulang bawa lawan si guru. Bujur kada sorang ni badirinya, bujur kada angkat takbirnya, bujur kada anu bacaannya. Si guru kan, jar si guru, amun menurut talingaku dan mataku, bagus ja pang sudah, cuma dibukuakan sedikit, sedikit. Apabila jar si guru, nah jar si guru kaya ini nah, jangan lagi diubah-ubah. Nang gilo, nang ilmu luarnya ni nang kaya ini, jangan lagi diubah-ubah sidin. Ini kada sudah pada waktu belajar ilmu praktek, ini sesuai anjuran. Imbah bulik ka rumah, Allahu Akbar, asalan, nah itu bubungulan banar ta. Ya Allah, mana itu? Ya apa hasilnya kena? Lalu urang nang kaya itu tadi. Akhirnya karena inya duduk di tauhidnya, hakikatnya, luarnya syariatnya dimainakan, hakikatnya dimainakannya, lalu akhirnya kena diberi oleh Allah ma'rifah ngarannya tah. Nah, kalau urang di tauhid tadi, ujar urang normal, nang kaya kada normal. Dinding dipandiri, kayu dipandiri, sajadah dipandiri. Kalau kucing dipandiri, kawa pang labih. Nyat batalinga. Mun dinding ni mana talinganya? Tapi kalau urang tu dalam hatinya ini sudah mabuk, mabuk pang ngarannya. Kada baurusan lagi nang kaya anu tah. Nang kaya urang karindangan tah. Wani kada baguringan sabulan, banyak stres ah. Mana guring, tamunceleng mata. Sakali dipandiri, Diana, Diana. Diana, ya. Dijulungi makan. Diana, ya. Aja ada apa dimakannya, kada nasinya, bijaknya. Inya kada ingin. Kenapa? Inya nang sesuai hati Nah, kaitu kalo, akhirnya inya kada lagi memandang kesehatan nang di luar. Nah, ini urang nang karindangan lawan makhluk. Urang karindangan lawan makhluk tu yang kaya tadi, dijulungi makan, tauakannya. Kenapa? Nang di dalam hatinya bukan makanan itu, tapi si dia, si dia nah. Jadi makanan itu kada apa-apa dijulungi banyu, lapar kada, haus kada. Mun dijulungi, dia nah. Dipandiri sedikit, dia nah, ini panjanak, panjanak dalam hatinya. Kaitu jua urang nang kaya ini tadi. Artinya, mun baibadah, tinggal ibadah. Ampihnya nang, oh, jadi selama itu dulu apa dulu, kada lagi imbah badiri nang kaya itu. Tapi urang nang kaya itu tadi 15 tahun dulu, paling dikit nah. Jadi asalnya nang dahulu sesuai guru, kaya apa guru marajai badiri, kaya itu tang. Sampai diamalakan, itu guru ni pulang madahkan, bujur sudah ikam tu cara baudu, bujur sudah anu cara sembahyang ikam, ujar si guru nah. Kan ada kayakinan sudah tu, bila si guru madahkan bujur atau jadi ubah. Lalu diamalakannya, nah, handak sembahyang badiri sebagaimana ujar guru malajari, ujar si guru kaya ini batis, sembahyang gitu. 15 tahun tu nang kaya itu, melatih nang tu, melatih kedisiplinan di diri seorang. Imbah itu pulang, imbah sudah diamalakan, masuk pulang pada tauhid hatinya. Oh, digabungnya antara nang di luar lawan nang di dalam. Nang di luar ini wasitah, nang di dalam itu ingatan. Tauhid mainakan dalam hati, jadi luar dalam dimainakan bertahun-tahun, nah, kada nang sehari dua, sekali sembahyang, sembahyang sunat aja kada. Oh, tiap kali menggawi ibadah, membaca Quran kah di luar ibadah kah, di luar sembahyang kah, baca wirid kah, kaya itu aja. Luar dalam, luar dalam, luar dalam, luar dalam, luar dalam. Akhirnya taharat nang di dalam. Padahal nang amunnya urang normal, taharat nang di luar. Karena membaca bersuara, ujar urang nang normal. Padahal nang ulah gila lakas nang di dalam. Lalu akhirnya lawas kalawasan, lawas kalawasan. Tinggal baca aja lagi nya. Tinggal baca sambil mengingatnya asalnya dulu. Handak membaca ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Itu aja lawasnya. Akhirnya untuk membaca hati dan hatinya ingat tauhidnya nah. Lalu akhirnya karena taharat urang tuh awak lamak, awak kurus nang maulah tuh gawian luar kah, pikiran kah? Coba. Hah? Pikiran, pikiran tuh ya. Pikiran biar awak lamak mun pikiran banyak bakurus. Tentu. Nya mun pikiran nyaman, nyaman dah. Liur nyaman, apa nyaman. Mun pikiran kada nyaman, mamakan gin kada nyaman, malihat gin kada nyaman rata. Lalu akhirnya apa? Orang karindangan dua Tuhan tadi di tauhid ngarannya tuh. Karindangan ini kan kurang kada ada. Tapi ada dalam hati gara-gara sama ingat kita. Lalu kena Allah membari lawan urang nang karindangan itu. Kena doa Allah nah, dibari oleh Allah kena makrifah, lalu pina kenal lawan Tuhan. Tanda-tanda urang makrifah pulang jalur tauhid. Inya nih mati, handak mati, tahu inya handak mati, tahu handak mati, atau tatawa inya manggalahak, handak mati tatawa. Karena kita handak mati, jangannya kawa panjangakan, minta sambungakan. Kalau bubuhannya kada, manggalahak, ah, inya handak mati. Inya pinandu, ah, inya. Ada suara handak mati, nangis banar. Aduh, panjangakan umur. Apa lagi jual tanah lu warisan kah, wakaf kah, tanah jembatan kah, masjid dijualin. Asal kawa hidup. Kalau bubuhannya ni takulihi, manggalahak lagi tatawa. Mbah ujarnya, kena iya mati jua. Mati jua. Mun kita mamadahakan kita nang awam nih, apabila kada bahinak, mati ngarannya. Kalau bubuhannya kada. Baginya, amun aku ni kada bahinak, batamu lawan kekasih hati, batamu lawan urang nang aku karindangan lagi hidup. Amun lagi hidup ni kan kada kawa mancangangi pasti lah. Mancangangi Allah itu kawa kena pas mati. Nah, lalu himung inya takurihing ha inya. Nya gara-gara tauhid tadi, gara-gara syariat, luarnya digawi, syariatnya dengan wasitah awaknya, hatinya ingat lawan Allah, bah, dalam ibadah, dibari lawas. Lalu akhirnya nang di luar ni kada tapikir lagi, hati kada tapikir tu, mun baapa-apa tu, aku ni bajadi kada kaya itu lagi nah. Artinya munnya bagawi itu nya kena, lalu kena di luar ibadah, bagawi itu tinggal bagawi, kada lagi kan aku bagawi dah, nah. Lawas nang kaya itu. Lalu kena Allah mambari ma'rifah, lalu pinandu dalam hati, nah. Ada nang mambari parak. Bari nang mati himung, kurihing ha inya. Pacang badapat lawan urang nang dikarindangi selama hidup. Bah, lagi hidup, karindangan aja. Ingat aja kawa, tapi belum kawa malihat bahadapan. Kalau lawan manusia, bakas malihat bahadapan, tapi kadada cukup duitnya, nah, handak kawin kada cukup duitnya, atau ditolak orang, atau kandahan duitnya kadada, lalu karindangan. Nah, itu nang maulah gila, nang di luar dibawa masuk ka dalam. Nang dimasukakannya nang babadan itu makhluk. Pas mati matan karindangan dua kandaraan mati. Lalu ujar Tuhan, "Wahai malaikat, takuni inya." "Anu," jar Tuhan, ujar malaikat, "inya lagi hidup," ujar Rakib Atid tuh. "Aku di kanan dan di kirinya. Inya lagi hidup, Tuhan ai, baibadah kaya urang jua. Puasa." "Iyalah," jar Tuhan. Ini catatannya. Hadangi, jar Tuhan, aku maitihi ka hatinya. Maitihi hatinya. Awaknya baibadah bujur, tapi hatinya pulang, jar Tuhan, aku maitihi. Kan malaikat ni kada kawa maitihi ka hati. Kalau malaikat itu cuma malihati gawian nang kalihatan mata, tapi niat masalah hati urang, malaikat kada kawa malihat kecuali Allah. Hadang, ujar Tuhan. An ilmu luar tah bujur, salamat dulu di padang malaikat, tapi pulang apabila hatinya kada bujur, malaikat lolos kalah, tapi lawan Tuhan kada lolos. Nah, ini nang ngalihnya. Maka puncaknya ni Allah kena ke situ betamu. Luarnya pulang, dalamnya bujur, tapi luarnya kada bersyariat. Pukuli malaikat. Bapukul malaikat, kalau aja malaikat aku, ujar Rakib Atid, Rakib Atid nah, anu, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Nungkar Nangkir, ujar Nungkar Nangkir, aku disuruh menghukumakan. Oh, anu, Nungkar nang anu, Rakib Atid kanan kiri. Kan bangun di kanan kiri, kalau Rakib Atid malaikatnya mencatat aja nih 24 jam. Catat di gawian kita. Jadi pas meninggal, masuk kubur, ujar malaikat, kada sembahyang inya seumuran, puasa kada, jauh nang lain. Anu, jadi ujar malaikat Nungkar Nangkir, karena tugasku menghukumakan urang, kupukuli. Nah, sering pukulinya. Hantam jadi imam tu pang, sampai kana handak ya kiamat, ini bani kiamat ya dihisab pulang, mau dihisab. Ma, jar Tuhan ini, kada apa-apanya lalu, masuk dulu ikam. Masuk. Aku Tuhan yang eling dua pian, bungul jar Tuhan. Ada sembahyang kada beeling, no. Wang ajen, ini wang ajen lah. Nah, salawar handap, duduk tanah, tajam mata, eling. Mahaningan cipta, apa yang diheningakan? Baik mahayal duit, baik nang mahaning apa nang dihaningakan nah. Jakanya mbah bapajam ni rabah. Ya Allah, berarti tamakan gajah tuh. Haning tuh. Eleng ja. Nang buhan eleng ni ya, kada obat mangnya. Napa nih? Eleng-eleng tuh urang ingat lawan Allah tuh bukan nang bapajam nang kaya ini. Mun bapajam tuh urang guring, urang ingat lawan Allah tuh kada. Kita nih kada apa-apa pang. Kita nih karancakan menonton film-film di TV. Melihat film anu pengusir jin, melihat buhan Hindu, buhan Buddha, amun handak babacaan, babacaan dulu nah. Mulai melawan kesaktian. Jadi kita ni taumpati munnya ingat lawan Allah bapajam jua. Bapajam jua. Bapajam jua ngitu luput lawan Allah tu kada ada istilah nang bapajam, bapajam tu kada ada babincang kini aja. Nah iya tu di sininya nah ingatnya dan tu bukan di mata. Supaya fokus ya, fokus mengingat Allah. Ayo pakai Allah Ta'ala nanti. Luarnya aja belum bu. Guru Jawa aja. Ada guru nyawa, nyawa ke bodoh bujur sudah. Ada. Apabila sudah nang kaini sidin, maka urang ini tiadalah wasitah untuk mengarasi atas galib hakikatnya. Lalu apabila inya dari bawudu sampai waktu wudu sampai sembahyang tu, tu nya lapas datang, kada ada ingatan apa-apa lagi. Nang diingatnya satu aja, bantuan urang sampai tuntung, tuntung sembahyang, babulik ka kasar. Kaitu jua ikam, mun ikam sidin malatih dalam bawudu, dalam wudu itu aja nang kawa kena. Naik pulang ka sembahyang, bawudu, sembahyang, sampai bawirid, saitu aja nang kawa ingat, nang artinya nang anggaran nang di luar pada awak ni kada masuk pikiran. Tuntung salam, tuntung bawirid, tuntung badoa, lapas ingatan sudah, babulik pulang jadi manusia. Nah, bulik jadi manusia. Ada ingatannya pulang dah. Kan paling kurang dalam ibadah. Mau kawa lagi bagus ibadah taat. Tapi nang ngarannya kita manusia yang lah, nah, dalam ibadah dulu nang utama. Banyak ikam baibadah, baca wirid, baca ini, baca ini, nah, saitu pulang kan. Sejam banyak baca Quran, nah, sampai tambah sejam ingatan Allah kita. Baca salawat sejam, 2 jam, sudah tambahan di luar nang wajib. Sehari samalaman 24 jam, bayang 10 menit kali 5, 50 menit, kita sejam kita tambah wiridnya aja, anggap 5 jam, lima waktu itu lawan wirid-wiridnya, lawan doa-doanya dah, dibabanyakakan jua. Dibanyakakan kalimanya nantu nah, langsung yang sunat napanya sejam setengah. Sedangkan sehari semalaman 24 jam. Kamana lagi sisanya nantu, kamana? Tabanyak nang tatinggal pada nang taga, tabanyak nang kosong pada nang diisi. Jakanya nang ujar urang 6 jam ja wajib baisi. Nah, itu wajar. Uyuh banar. Lalu akhirnya apa? Urang nang sudah nang kaya itu, lalu inya kadada lagi dengan tiada wasitah dan telah mangarasi daripada kakuatan ingatan hakikat. Kayatu hakikat itu artinya karena kakuatan ingatan hati, lalu inya kada lagi memandang wasitah nang di luar ini tadi. Nah, itu. Jadi intinya kaya itu. Makanya kaya bubuhannya terkadang dah, terkadang umpama kaya bubuhannya tu biasa syariat dan hakikatnya diamalakannya, digabungan, dijalanakan jadi satu dari bawudu sampai sembahyang. Tu kaya itu tadinya kan. Kaya bawirid, kaya badoa, diisinya itu setiap waktu, setiap kalinya beribadah sampai berdoa, syariat dan hakikat dipakainya, digabung, diamalakannya keduanya. Jam, setengah jam, sampai begawi nanti tanya baamal beribadah tuh. Lawas kalawasan kena inya. Nah, lawas kalawasan. Karena inya antara gawian nang di luar lawan ingatan takuat ingatan. Ikam bapikir bagawi, ya lah, tukur. Pukul di bawah, gaji di bawah. Yalah, makan sudah. Jadi mun tagugur tu kadada urang manyalahakan ikam kada makan. Kanapa jar pian gugur? Belum makan kawa jar, katiya makan. Kanapa jadi gugur? Kurang guring, katiya sungsung guring. Tapi apa? Anak tulak malihat anak garing. Tapikirakan lah. Nah. Ngot-ngot, nah. Itu kan artinya kurang karindangan lawan makhluk. Kaya itu kan. Hai, gawi atap. Gawi di atap, wah, tok, betok. Karena pikiran ini tadi, nah. Nang di dalam mangarasi nang di luar. Karena pikiran ikam lagi belum bulik tadi, belum tulak, melihat anak garing. Nyawa rencana handak bawa dokter, handak mambawa ke dokter malam. Lalu pikirannya jalan musia, malam kan dokternya kadada apa-apa ini nih. Lawan pulang kana seorang musia buliknya ni kena, anu, kamalaman bulik begawi, kada sampat mangganiakan ke dokter. Lalu pikirannya nah, karena pikiran ini tadi kaya itu, lalu begawi ini kurang sama, rasanya semangat nah, makan sudah, apa sudah, baik sampai ke atap, mancatuk aja galai. Tatuk gancang, mancatuk timbul gal. Kenapa? Karena pikiran ini lebih kuat daripada nang di luar. Akhirnya nah, catuk. Dan urang masih di atap, catuk, tapi catukan nang lain nah. Berapa kali melenceng pada kepala paku. Kada lawas imbahnya, nah, gugur. Dabau jar. Jadi nang kawan, belum makan kalau inya aja. Kati urang makan mana tadi. Tulak tadi pang jar, sehat lah inya jar. Sehat banar inya bapander, berokok. Kada talihat garing awaknya nih, tapi pikirannya nang kaya itu terus. Jadi di sini kurang nang kaya itu tadi. Ingatan nang di dalam itu mangarasi urang itu daripada wasitah ini kada tapandang lah lagi. Arti kada tapandang itu bukannya kada ingat. Apabila sampai waktu, ya kalo, nah, gawinya beserta dua tadi nah. Paling kurang di situ kada maandak bawudu sampai berdoa sembahyang. Di luar pada itu kan apa lah. Kena begamat pulang baca Quran, di luar pada itu sembahyang sunat, di luar pada itu nang disambung kada dua, digabung kada duanya. Akhirnya kena, nah itu urang nang karindangan lawan dunia atau karindangan lawan makhluk kaya ikam tadi. Awak sehat timbul manggaring. Ikam to ke rumah sakit bega, ke rumah sakit melihat urang garing, manunggui urang garing, ikam nang, ya, ikam nang garing. Kenapa? Karena pikiran kumput. Pendek nang hanya manunggu. Manunggunya antara dua, mun kada baguring, barabah. Mun kada barabah, bajalan. Kawa lah ikam situ kuciak-kuciak. Nah, kawa kalo malihat urang kasakitan. Aduh, tapikir kalo tak, mana kaluarganya umpama. Aduh, ya, ya, ya. Lalu umpat jua asa uyuh ja manggaring. Karena nang di dalam ikam bujur ai muntung ikam kada basuara lawan urang nang garing, maka kasiannya ikam lah, kadada. Tapi ikam dalam hati pasti bapikir, ma, jika sakit banar bisa ja sampai nang ada, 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 ujar hati ikam, bisa sakit banar inya ni lah, jar. Lalu ikam tapikir, inya nang kaya itu bisa, aku bisa kaya itu jua nya. Mun aku garing bisa uyuh bangat pada itu, manahan sa. Lalu tapikir, nah, akhirnya mangontak sorang. Lalu nang garing waras, nang manunggu nang garing. Mbah, pasien nang manggarak nang manunggu, "Eh, bangun," jar. "Kam sudah kah makan balum?" "Mun balum, makan nasi situ." Kan si pasien nang manggarak nang manunggu. Sorang nang lingkur-lingkur. Nang manunggu nang lingkur-lingkur. Karena pikiran sorang nang badahulu ja. Nah, jadi nang badahulu jadi nyata pikiran. Lalu ujar sidin, karena itu tadilah maka mangarasi akan hakikah atau nang di dalam hati. Itu lawan makhluk, lawan tadi tanah, lawan Allah itu beda lagi. Kaitu itu contoh lawan Allah kaitu jua. Nah, cuma untungnya Allah kita, Tuhan kita ini kada kelihatan, kada baikung, kada babandak, kada babantuk. Nah, itu untungnya. Makanya disuruh mengaji tauhid bujur, Bu. Nah, supaya keyakinan seorang, etikat seorang kada lepas lawan Allah. Ikam melihat urang garing aja, ikam nang garing. Ikam melihat urang nang garing, ikam nang garing. Tahu tak? Kenapa ikam pasti tapikir, nah, imbah malitihi, lalu ujar ikam manggaring ini, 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 ini. Lalu ikam sedikit banyak ada model kaya marah, makasiatnya. Itu lah, kasiatnya. Kaya apa jakanya aku nang kaya itu, jika masih dalam hati bunyi. Lalu akhirnya seorang nang mangga, kan itu ada banda, kalau gara-gara ada banda nang dilihat, lalu masuk ke pikiran. Kalau lawan Allah ini kan kada ada bandanya nih. Cuma meminandui ini kan urang gara-gara ilmu syariatnya bujur dulu, dilatih syariatnya, itu pulang masuk kepada tauhidnya, sambil baapa-apa tauhidnya mah dimainakan. Lalu akhirnya mengumpulkan keduanya antara tauhidnya dalam hati dan syariatnya di luar. Syariat itu di luar tadi yang ngarannya wasitah, ngarannya perantara. Urang tuh jadi kawa sembahyang karena awaknya ada. Orang meninggal, awaknya kada wajib lagi beribadah. Kenapa? Karena wasitahnya kada ada. Lalu akhirnya apa? Orang nang kebiasaan lah mengumpulakan dua ini, antara syariatnya lawan tauhidnya dalam hati setiap kali beribadah. Paling kurang karena sembahyang wajib sampai dari berwudu sampai berdoa. Nah, sembahyang sunat, nang ibadah lawan Allah aja tuh. Itu yang dipas-pas, apa, dirasuk keduanya tuh. Maka kalau Al-Quran berkata, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ujar Al-Quran. Ujar Al-Quran, siapa nang batawakal lawan Allah, maka Allah memberi jalan keluar dan Allah memberi sesuatu nang inya kada menyangka, kadada tahitung-hitung, kadada masuk rumus, timbul ada apa-apa. Nah, maksudnya apa? Karena inya nang kaduanya diamalakannya tadi. Diamalakannya kaduanya. Karena kaduanya diamalakannya, lalu akhirnya nang di dalam nang lebih kuat. Urang kurus karena nang di dalam nang mengurusakan pikiran. Urang jadi lamak bukan karena makan dan guring, karena pikiran. Itu masalah dunia kelak. Kalau lawan Allah itu beda. Kalau urang mengamalkan keduanya tah, duduk, sembahyang, apa ini, lalu akhirnya apa? "Wa may yattaqillaha yaj'al makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Jadi mun ada permasalahan, tang ada jalan keluar tanpa inya sadari. Tapi dengan syarat kaya itu, hati tadi maingat, maingat tadi, maingat. Nah, diingat teman kamarian bantuan orang, apa-apa. Akhirnya apa? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Lebih cepat daripada urang nang mamarah karingat. Nah, ikam urang bagawi lah seharianan, memakai tenaga, memakai bapaluhan. Nang bagawi ini pulang sebelum tulak bagawi baongkos, nukar nasi, nukar baras, nukar rokok, nukar minyak, ya lah. Habis ja tu nang 30. Bagawi umpama mun nang gaji harian masih mending, masih sebulan sekali. Ibak tu mang cerita di warung. Atau harian jua. Harian ini pulang tergantung bigiannya. Berapa dapat sehari dihitung kali berapa, baru bagi nang lainnya. Itu aja hasil, mun dapat hasil dapat angka, dapat hasil dapat angka. Ya. Uyuhnya minta ampun, paluhnya banyak banar. Malam taguring, taban, santai, kan uyuh lah. Nang didapat masih ada angka. Amun masih ada angka berarti masih kawa dihitung. Ngarannya apabila masih kawa dihitung berarti sedikit ngarannya. Coba nang kada kawa lagi dihitung, berarti banyak banar. Kalkulator tuh suruh menghitung. Munnya error tuh berarti sudah kawa banyak angkanya. Nah, kaya itu contohnya. Artinya urang nang kaya ini tadi lebih cepat ketimbang urang nang turun pagi bulik sore. Ya lah. Tapi inya nang kaya ini dulu. Apalagi kaya inya, inya pulang sebagai manusia, urang nang kaya ini tadi. Tapi inya manusia jua kalo. Nah, inya manggawi kada banyak, dari bawudu, tapi wudunya ini kan dulu dari si guru bujur kadanya. Bahyang dari guru bujur kadanya, baca Quran dari si guru bujur kadanya. Karena inya manusia, sambil balajar diamalakan. Ujar gurunya bujur sudah, lalu diamalakan. Diamalakannya tiap kali baibadah haja. Dari masuk juhur, wudu, sunat, dari sunat wudu, wudu, sembahyang sunatnya digawinya, apabila inya anu tuh kada aurat apa kawa lah. Itu nang wajibnya itu qabliyah, anunya, ba'diyah qabliyah, itu baca wirid sampai badoa, tuntung. Itu aja digawinya, paling lawas mah 20 menit kalau sewaktu tuh. Kena pulang asar kaya itu pulang, magrib kaya itu pulang, isya kaya itu pulang, subuh kaya itu pulang. Belum lagi tambahan nang lain, baca dalail apa itu tergantung aja tuh. Nang wajib nanti. Karena inya manusia, ya Allah, gawian sunat tambah inya apa? Jam 8, nang kaya urang jua bagawi, turun jua pada rumah, tapi pada setiap kalinya baibadah nang kaya itu, itu ngarannya dua jalan, dua jalan. Rajaki nang didapat baberkah, lawan pulang banyak nang kada katahu. Nah, itu umpama dibukakan ka